Hello, hello, zingkal pha. I dam kim tek hia? Pawlkhat ta ding nitak pha maw? Ina tuni kei zong hun nei lo maw, appointment ka pai nading mun nih khawng om ina, tua ma ina, zania ka tin mate, thaza hoih mahmah ka cih mate. Zatang nek kul lo a maw, thaza omna maw. Zatang nekna tawh tha om ding pen tampi tak om ding. Ahi hang tua pen mun khempeuh ah kingah lo mate. Ina zatang i cih limlim pen ne le hang pen khat a ding ahi hang a, i kal a ding maw, i sin a ding maw, i bang a ding a na hoih lo thei. Tua hi manin ah tuni a kong gen pen, thawlpi kikhai ding khawng a lem pak lo. Ahi na, tha lah kisam mahmah te a ding ah koi dan namte, koi ci zat ding cih nam nih nam thum tawm khat gen pak ni. Nambat khatna ahi le pen thabei ngiat mate. I thabei lon le pen pawlkhatte pen ihmu thei ngiat lo. Ahi kei le pawlkhatte pen ihmu suaksuak. Tua nam nih a pai thei e maw. In tua ban a ci le sana ba ngiate a tuam ci ni. Tua chetpi ni a om e. Ihmut a suah, i suah luat le pen i thabei zong hi thei. Ciang ihmut theih vet kia le zong i thabei lua hi thei maw. Ina tua dan a thabei lua cih dan a mate, na kimu le, thawlpi kikhai nading la lem lo, zatang nek ding la a lem kia le hiah bawngnawi maw. Nambat khat a kisam pen bawngnawi ahi ve. Ina bawngnawi ka gen ciang a pawlkhat ina bawngnawi pen bang nam dawn di, bang nam zang ding ci. A hoih penpen ahi le bel mate khamtung lam bang a kisukte bang hoih mahmah ding ahi ve. Ahi na, ahi hang ina hite zong hoih mahmah maw. Walmart a nom uh le, gamdang a nom uh le, hi dante zong kizang thei hiah mate. Bang a whole milk te zong kizang thei ko hiah a lai. Ina hi pen a sin a san, kei bang a sin a sante limsa maw, a sin a pia cih dan tawh zong kikhen lele ci ni. In bawngnawi tui hi dante khat peuhpeuh na zang ding maw. Bawngnawi tui hi dan khat peuhpeuh. WIC pana kingah ahi zongin a tuamtuam ci ni. Tua khit tak ciangin ah, kelnawi zong kingah lua maw. Kei bang hi le kelnawi zong dawn ze le bang hang ci le. Kelnawi hi le pen tha zong la om bana pen i tuap a dinga zong hoih e. Tua ciang bawngnawi khawng na lei uh ciang maw, na en le uh cin pen, a lai na sim theih uh le maw, ina hiah, vitamin D gentehna pawlkhatte pen a thau a kilakhesa om, pawlkhatte pen a thau a kilakhe nai lo om. Tun hi dan, hi bang pen hi le pen naupangte bang pia leng pen a khang tuam ding cih hi mawk ahi ve. A khang tuam pah kei zong a khang ding ci a kilamen hi pah mawk le lai maw. Tua hi na hi taka pen bel bang khawng pah hiam ci le, i calcium khawng pah, vitamin D pah cih dan khawng maw. Tua khit ciang na omega 3 pah cih dan e. He, cih dan amah a tuamtuam om e. Tua hi ciang hite pen pongman, pongmante pek thum pek li a mat le hite bang pek guk bang man ahi ve. Ha, gentehna hite bang hi le, a bunggol ahih man hi na, i hi tawh kikimte bang hi le pen hi dan namte pen pek li khawng a man ahi ve, pek thum pek li khawng maw. A yang hi bang hi le a tam man e. Kei bang i Jacob pen a khang ding la zong deih, a pil ding zong deih maw. Tua hi tak ciang a ken pen Jacob a ding giat a zong lei, ken zong dawn ina. Bawngnawi limlim pen tha la om, i guh i tang a ding a zong hoih maw. Tua khit ciang ina bawngnawi pen i hi thei le zingtung sang ina lup ma a ne ding maw. I gentehna ihmut nop nuam le tha om nuam te khawng ina zingtung bangmah an ne lo a bawngnawi i dawn tak ciang pen pawlkhat gilpin zo lo ina natna a piang thei pawlkhat om. Tua ciang a nom khit ciang dawn hoih zaw maw. Tua pen kei i sinna ci ni, a man kia le la no a tuam maw. Tua ciang kei bang ka lup ma nai khat sap, nai nih sap khawng a dawn zaw maw. Tua ciang bawngnawi pen bangbang kizang thei, kelnawi zong kizang thei hi ci ni maw. Ko kia bang kelnawi haksa pian om denden lo ci ni. Ok, tua ciang thaza hoih mahmah ding nambat khat pen bawngnawi hel ding maw. Bawngnawi hong pah ding, tua khit tak ciang ina hiah aktui maw. Aktui maw, hi pen aktui, tua hi le bang hi ding, bawngnawi tawh aktui tawh khuaizu. Ok, nambat khat thaza hi a le pen bel, hiah, hi teng thum ahi ve. Hi teng thum pen, na bawngnawi tui pen sosak mahmah ding. Sosak veuveu ding ina, bawngnawi hai khat maw, hai khat hi ci ciang 8 ounce. Tua tawh, tuang so veuveu lakah na aktui siusa kha ni na. Tok semsem ding, tok semsem ding. Tua khit tak ciang ina, hiah i ba khuaizu si keu khat, tok semsem ding. Amah tua teng tok lecin pen, hi a so mahmah zenzen hanga pen, i hite pen, i khete ta khu kikoih ahi ve, no na koih uh tam thei lo. Kei bang ka koih ahi tak cianga, vot ahi cianga, tua teng pen, a lum, ong lum hethet in, kidawn thei ziau ve. Sa na sak luat a le la dawn nai lo ding. I gen nopna, a lum milmial sang i dawn khop mate a lum hithit tua pen dawn hethet ding a, na lup ma nai khat sap khawng dawn le ci, na ihmut la nop cih taka nop ding, zingsang ciang pen thadim sa tho ding hi ci. Maw, tua dan ina nitak sim, nitak sim ina zan thum zan li na hih leu cin bel, a la, A zingsangte zong kithei maw, tua dan pen thaza hoih mahmah, thawlpi om lohna tua gen ni. Tua in a zenzen in ah na omna ah hih khuaizu mate, hih Forever khuaizu hih pen USA bawl hi na, mun khempeuh ah om lo thei e. Hih om kei a le zong a laisim ding in ah, 100% honey a cih a le zang lel ding e. Maw, hih ta zeih lian ahi lo hang. Tua le a zenzen in ah khuaizu om lo ci ni. Khuaizu om kei zenzen a le bang hih ding na hiam cih le maw. Hiah, piangphu mik, Kawlgam a te a ding ah piangphu mik mate, tua piangphu mik pen maw. Minute 10, 15 bang huan, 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 huan mai ding, so ziahziah ding lian maw. Tua lakah hih aktui phiuh sa khah ding. Maw. Ina, tua piangphu mik pen, nang tui zang di ve cin maw, tua pen hai khat ong pha ei, na cih dong huan ding. A zenzen in ah, bawngnawi bang a nei na hi a le maw, tua tui na zat tang a pen hih i bawngnawi pen, tua dan a, amah i huan huan ding ahih tak ciang a, bawngnawi hai nih bang kisam ne. Bawngnawi hai nih bang hua, tui bel a suang ding tua kiciang, piangphu mik tho khat khah ding, tok, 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 tok le cin, a tui zong kang kang ding e. Maw, hih ciang hih aktui tang khat tawh. Huan, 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 tua dawn le cin zong thaza hoih mahmah. Ok, tua le ken thaza bang zang gen ta, nam nih maw. Tua pen thaza nam nihna. Ok, a nihna thaza leuleu ciang a pen zan ihmut cim lo. Ai na nupite bang le, i ta pen a ci nop lo, ai kei le ei nop lo, innkuanpih khat a ci nop lo, ai kei le i lupna kilaih khual cin. Ihmu thei lo na, zingsang i thawh ciang pen i lungsim cilin vet lo, ai na, fresh vet lo. Tua dan ahih le bang zang leuleu ding na hiam cih le, ok, ong gen ding e. Tua leuleu tak ciangin ah hiah. Tampaya maw. Tampaya in ah, tampaya pum khat maw. Tampaya pum khat tawh, hiah, aktui tang khat tawh, khuaizu sikkeu khat tawh, tui so velvel, hih mun a bawngnawi zang lo ding maw. Bang ci le, tampaya khah khin ta, bawngnawi zang lo ding maw, na na zang kei vo maw, a kilem kei. Tua tampaya lakah, bawngnawi kha a kilem kei le keng ngawh kei vo, ken tuang hilh lo kei maw. Ina, a nih, hi leuleu pen tha la om ina, i lungsim cim lo, fresh lo maw, tua te a ding ina, tampaya pum khat, khuaizu, aktui pum khat, and then, khuaizu sikkeu khat le tui so velvel ah. Then tua maw ina, no hih pen ah, tampaya zong kingah, tampayu zong kingah maw, tua pen tui suk ding, tua tui so velvel lakah tui suk ding, tua kiciang ina, aktui tang khat khih ding, tua kiciang khuaizu sikkeu khat, tua teng tok leuleu ding ina, den a masa i gen dan a, a lum hithit a, dawn hithit leu cin pen maw, minute 5, minute 10 khit ciang na lungsim teu pen maw, ong fresh mahmah ina, na tha khawng ong zang sitset e. In kei bang tu zingsang ken hih na na dawn maw, zan ni pen, hih mate bawngnawi tawh, khuaizu tawh, aktui tawh, tua teng pen, ken zan ni ka tha omna dia na dawn ni a, tu zingsang pen kei a taktak live khah sawm lo e, vai nei kai ciang hiang. Facebook a dotna tam lua, tua khit tak ciang na Messenger kikhak ziahziah ciang maw, khua lo tawm, tawm khat gen pak ni ngei ung ci hi ing ina. Tua ciang a zat dan tua na khial kei vo maw, bawngnawi le aktui na hel kei vo maw. Ina hih tampaya, bawngnawi le aktui na hel kei vo, ci kha, sorry. Bawngnawi le tampaya na hel kei vo ci nuam hi ngei. Ina hih tampaya a pana in zong pen a la tampi tak om ci ni, tuate hun lem ciang a detail a gen nin, tua pen nam nihna hi leuleu maw. Fresh lo, tha om lo, ihmut cim lo ta dia tampaya, aktui, khuaizu, tuisa tua teng ina. A khat leuleu a pen bang hiam cih leh sungpai man lo maw, sungpai man lo, sung khakkhak maw. Tua khit tak ciangin a bang, sikhang khawng nei. Ai na, tua dan ahi zenzen a le pen bel hiah, tampaya pum khat maw, tampaya, tampayu, khuaizu sikkeu khat, tui so velvel, hih pen aktui pa lo maw, hih, tuisa le hih teng thum bek. Tua pen bangmah na nek ma vua zingsang na thawh phet a na ne leu cin, na gilpi uh zong dam ding. Gilpi na tampaya pa hoih kenten na ci kei bo. Tampaya le khuaizu ong kigawm ciang, mate hih gel pen ong kidat piuh tak ciangin ah na gilpi zong ong dam ding, na sunga mate hih a na an khing kholkhol a paikhia thei lote zong ong paikhia ding. Hih teng, hih tegel tawh tuisa tawh hel a tua dan a na sung a pai zawh kei a, ahi a le pen, Active Pro hi bo, gilpi za ken nei lai. Tua zong kine thei cih tua tuni. Tua teng gen pak ni la, na deihsak om leh na na share vo in ah, tua khit ciang hiah ong tui maw. Ong ti tui pen tun khua lum ta, koi kam, koi kam ah juice tuamtuam na dawn uh pen no thu ci ni. Tua lak panin ah kal khat in ah khat vei bek hih ong tui na dawn bo. Hih a bunga tanbua omte sang maw, hih taka tui i dawn lian pen i pumpi ah maw a kisamna khempeuh a dingah na pia e. Tui dat la zong tampi tak pia, vitamin dat tampi tak pia maw, ci le sa a dinga kipan a hoihna tam lua. Gen zo nai kei ni, hun nei lo. Ina naupaite bang hileh kha 6 kha 7 khit ciang na dawn leu cin pen nu lah cidam tha hat, nau lah cidam tha dina a siangtho sitset ang suak ding maw. Tua hi ciang nunga Sia CK Khai kiangah i naunau na dawnsak ta o, kha 6 kha 7 khawng a phak ciang ka ci e maw. In tua hi leh pen pawlkhatte pen ci mai leng maw, suahkuan khawngah zong om khawmkhawm, a hang tuamtuam tawh naungek pen bal ci ziau ni. Ina tua dante bang pen ong ti na dawn, ong tui, hih ong tui a ngek maw, a ngek na dawnsak leu cin nau pen a siangtho sitset sang suak ngiat ding maw. Tua hi na naupaiten pen i naupai laitak pen maw nek le dawn tawh tampi kisai hi cih pen ken gen ngam ngiat. Kei bang ong ti tui tam ka dawn dan maw. Tua khit tak ciang a ngasa maw tampi tak ne leng i tate pen a khuak manlang tuam a cih pen nak hih lua, manlang tuam, pil tuam. Ciang bawngnawi dawn den leng i tate ci ngo a cih zong ken proof i ngei maw, ken hoihsa kei tungah. Kei bang le ka tate nga ka neih lakah sianhuai pen tui kha la suak hi na. Bawngnawi dawn den ken zingsang maw, a suk hi na, ka sang naupangten a suk khit uh ciang amau bel pong khat ci maw, thei siamah nu a ding ci kong puak den. Dawn den, dawn den sianhuai pen a unau lak pan a ci ngo takpi e. Maw cih dan khawng hi na. Kisaisa ing, tua bek tham lo na, lungnopsak lai leng na zite uh maw, a naupai ciang na lungnopsak lai leu cin na tau pen hong hoih semsem lai ding, cidam semsem ding hi ci khat. Tua teng gen ni, ka hun om nawn kei na maw, kei hi a pai khat nei na, ka tanu Sianhuai le ka tanu Sasante amau missionary pai ding ina tua Sianhuai in passport nei nai lo, tua appointment ka lak uh maw, tua vai om ina ciang.